Uanama singsa patimung Yakhili Academy rwngnogo rem chinio rwngsrwngwi tongnai Thomas Koloini mangkwthwi khachijak khe mankha nok choroi tongthani. Sak saisung da kotok dwkhwi rikha eba buida bwtharwi khachiwi rikha, srai srai wngsugwi manyakho tabuksak jora. Postmortem khlaimani yagulo kubui tamo sawi mannai. O koktwma manwi Radhapur naimwthangkhorni naimwthangrok patima thaio sogwikha. Buma buphano koktwma rohorwi yagulo mangkwthwi khengjakha. Sawi mankha Thomas Koloini kami Ompi Nogor. Ani babu. Ma, Arel babu. Ama 10 taka se bara wngo hinwi sao. Current bill maso khe ani kai thangkha ta bisi. Hingke kunu wngya abo to ang agi phai khe mili. Hingke ulo khe tongma wngkha ama ani parcel phainai hinwi sao. Hingke ba ang bono saka babu, ang nono tuition ni rang kabukmani abono rohordi, ang khe nono kaisa kwtal dai rohorphinai hinwi ang bono sajak. Acha. Hingke amo se ani angsala tamo hinwi sa, ang khe haini sao bo ano. Hingke motwi hinwi sao do. Hingke, "Ma, je kok sana muchungmani sadi," hinwi sao. Hingke, "Baba, ang dai rohornai ta. Nini kaka bo Umrpuro thangjak." Hingke bini kaka kusu, ani kaka kusuni bwsano call khlaikha, ang loge loge call khlaiwi rang dai rohorkha do. Diporo kok samani? Diporo abo habani phaiwi. Hingke rang dai rohorkha. Hingke recharge bo tini horni 7tao paina hwno. Hingke ang, "Baba, nini recharge horni 7tao paina ni gothona ta." Hingke saka, "7tao recharge painai ma," hinwi sao. Hingke ba, diporo no ang recharge bo khlai rohorkha. Hingke rang bo tini, haino, tini abo. Tini ta. Hingke recharge bo paiya sani no ang 350 mang khlai bo. Hingke 350 ang khlai rohorkha. Er pore hingke tama khlaikha, 1000 hingke bo parcel nana hinwi sao. Pen ta bo, hingke a pen ni dam 700. Hingke 1000 dai rohorkha, 700 bai 350 bwswk wngkha. Hingke haikhe dai rohorkha, hingke no je sana chwng sade, amse hinwi sao, "Ma, ang naliya, ang bag khlai risi," hingke, "Baba, nadi. Ang ba nono riya wngya ble baba, nadi." Hingke ang bono kunu phano obab khlaiya kho, ang tangwi chanai phano ang bono rino tongo, ang saichung hwnwi bono, ani cheraino. Hingke bini baba sao, hingke bono rang khe bini babu swngo, bini parcel le bwswk ba, hingke 700 hinwi sao. Hingke ba, "Baba, 700 hingke ang dai rohorna, tuition fees riya hingke, nwng abono riwi ang nono dai rohorphinai," hinwi ang bono sao ta. O twi no sao, tai kunu saya, hingke je sana muchungmani sadi. Tini no last hinwi sao ani bini babu. Kaisa complaint no soi nari. To baba habai rok tang ni tamo mamo. Obosoi nangnai, bwsa thwikhe sal nang yangnai ba. Ang ang bo to nangnai abo to. Abo to. Ang le ani bwsano le postmortem khlainai telo. Ani bwsa je mano ang bini tongmani je. Kok khna di. Bwkha. Nini bwsani dukhu bujikha. Nai. Formality obo ma khainai. Obo khaya sak ongya do. Kisa da kotor kisa buji rwdi. Formality obo khaina nangnai, alada kunu formality se. Do. Abo, eko norokni bagwi chwng. Abo, je, kera bo chini poribarni. Ang bo khakulu bai dal songmani, hingke abo songma ko hingke ang loge loge no bini kaka kusuno call khlaikha, call khlai hingke basoi hingke tamo hingke recharge khlaina le babu call khosaya hinwi sao. Hingke rang khe hapkha basoi hinwi sao 1000. Hingke ang otwi kheno bono ang bo rang sankha hingke bwkha hamajak hinwi ang cherai ba hinwi ang bono kha khulaui ang dadai roho. Jokhon tei bo sankha hingke ang rohoya tongya, ang je chukmani roi roho. Baba rohonai hinwi. Nini chwrai bai nwng tini koita o kok sakha? Tini de, di pora abo koita o kok sakha, abo le ang sai maliya. Hingke bo call khlaikha do ano, ano call khlaima se ang haba thangjak hingke bini babu sao, ne salo call khlaijak hinwi sao, hingke ang bo tini khe khlai maliya, ang to tangwi chanai bole, hingke mai borna thangkha, hingke ang di boro phano khlai phainai, tini to roibar ani cherai school kwrwi. Tini kok ma saya kotona? Tini ni de kok saka. Kok saka. Kono nok rogo kebeng mung? Kono kebeng mung kwrwi. Kono kebeng mung kwrwi na? Kono kebeng mung kwrwi. Rang do rohman khe bwswk time rok? Rang dai rohman hinkhe abo o rang dai rohonai se sijnai ani ata. Kono kebeng mani kwrwi bo bai ang. Nini bumung? Ani bumung Bwsarani Koloi. Buphani bumung khe Donmoni, ani cherai bumung khe Thomas Koloi. Paile na, ma ang sanse si porinai ni, ang sanse na ang admission bo khlaio, ani cherai no. Nini cherai bo class o pori tong? Class 2 yala. Tai aste mas tong su ani cherai oro. Bo jaga pori tong, bo jaga? Khumulwng Yakhili school o. Yakhili school o. Bo to bising khana je bara o tong phaimani. Bara o tong phaimani da. Bwswk bolok? Tabo bai hinkhe 4 bosor pakka kanai kha. Bara o tongmani do. Age hinkhe chwng o yang tongo. Mane o omo, Royal songni ro tonggra kha do, Royal ni bini bini ro. Hinkhe chalo hwnwi uro pantho pohor saro tongkha. Pohor sarani pore khe ang ma babu chukliya. Jokhon te maidung phajong hwnkhe ang bono kaisa hostel o bo daphikha. Hinkhe bo sao ma ang pori maliya hostel o master maya hwnkhe ang kari rikha. Hinkhe oro dol bo tongo. Hinkhe dol bo tongo ta. Hinkhe ba Mintu ekdom bini priyo dol. School kaisa pori phaimani o Mintu Koloi. Hinkhe o kaham hwnjaknai bini bo dol no priyo. Kaglai mase kwrwi borok hostel hinkhe. Ma ang oro bara tong sinai ni sao. Hinkhe do hinkhe hinwi ang tongwi phai. Rang puisa ni dik diya o kuno kebeng mung da tong? Rang puisa ni kebeng mung o kuno kwrwi. Bo ano sao do. Laptop nanai hinwi sao. Hinkhe ani rang 50,000 se. Ang jotono sai tongo do. Hinkhe twma hinwi saka ma rinai ta hinkhe ma ang laptop naliya. Ano phone si pai risi de, October maso nanai online twi ma hinwi sao. Hinkhe do hinkhe babu. Abo balok kha, kwdwkma kaham si abo. Tini ni se tamo hinwi kok salai kha? Tini ni hinkhe ma, nwng ano rang bwswk kalang hinwi swngo. Nok bara bwswk kalang hinkhe 2500 babu hinwi saka ang. 2500 karo hinwi ang saka hinkhe no, ma hinkhe 2500 hinkhe nok bara 2200 hinkhe o maso hinkhe ani current bill bisi kai thangkha ta hinkhe somoyo hinkhe to 120 rok, 170 rok wngo ta ani bill. Kok bangya, bini kaki songrok bo swi nai ani cherai ekdom bini kaka kotor. Tamni bagwi? Kuno walaiya. Ani cherai, bini kaka songni, bini oboni. Nini cherai ni kuno hamjakma bwrwi rok tong? Ang abole saimaya. Ang abole saimaya. Hamjakmani bwrwi le dido tong kwrwi ang abole siya do. Bini phone ang tangya. Ani phone hwnkhe ang bini babuno age rao ang oro thupai ako phone khe bini babuno kabui phaio. Kabui phaikha kha bini babu bai kok sanikha ma. Babu bai kok sadi ba ani bono khlai rw. Hwnkhe ang aswk ang tas mobil ba ang porijak phano ang aswk bosok thwngna rwngya ta. Bosok thwngna rwngya. Agi rogo bo je Yakhili school polima jaga rogo kuno bulai lai rok ni. Kuno bulai ma kwrwi swngwi mano abo hostel o tong phusu phano swngwi mano. Abola Romesh ang sai mano. Tini ni rang dai rohor hwnmani bwswk dai rohor? Abole ang tam sai maliya. Mane bwswk koi hajar ta? 1000 ni rohor do. 1000 hwnkhe bo parcel nana hino hwnkhe recharge hwnkhe 350 no khlai rw. Ready? Ready. Sir, tini tamo wngmani oro Khumulwng amchaio? Chwng sanja jora khobor mankha kaisa, chini oro ko, ei, Bidyacharan Para o, ei, cherai khoroksa class 12, Yakhli Academy class 12 o porio, bo dogan khulokya wngwi tongkha. Bini pore chwng oro sokphaikha, guardian no twiwi chwng ko dogan khulokmani pore bini mang kwthwi mankha. Tabuk ko mane hanging position o mankha, tabuk chwng bini mang kwthwi recovery khlaikha. Tai AGMC o rohor tongo chwng, eko postmortem khailainai ta. Sir, nok rogo rok ma nang phatar rogo? Nok bisingo, bisingtwi dogan sojak. Koita tam rogo je thana o khe khobor soi kha? Chwng ko prai 6:30 rogo mankha khobor. Ki bo khe sak sak da thwikha tam bo hai rok uansuk? Tabuk chwng aswk kuno saimaya kho, tabuk just recovery khlaikha, abono postmortem ni bagwi rohor tongo. Obo complete khlaiwi chwng joto. Sir, o chwraini mung rok mano ma? Bini bumung khai Thomas Koloi. Umor rok? Boyos 19. Para khai bini Tuisan Para, Ompi Nokoro. Bini umor rok bwswk rok no? 19, 19. Sir, bole pori joto? Ko Yakhli Academy o class 12 o porio, science ni student. Hambai.